chuirde agus fáilte go ghfuil go gá nóméid lumsa Sophie nó ghfuil go Jo. Inniu baimid ag fechant an focail cúpla. I ggóthaics an íseáin inniu, cilíonn an focail cúpla, a couple nó a fiú as béarla. So cudé an rial gramadaí a bhaineann le cúpla? Well, is minic a chluiseam daoine ag rá rudaí mar cúpla buscí, cúpla rudaí, cúpla daoine, ach níl sé sin cheart. Desafortunadamente no. Ach ná bhí bortha mar tá sé ionntach éasca an botún anchotíonnta seo a cheartú. An scéal ná go bhfuil ar an uimhir uathe a úsáid tar éis cúpla. Agus más rud é gur béarlóir thu béidir go bhfuil cumasáis aisteach ar seo, tuisc nach bhfuil siagsú leis an méarla. So as béarla is féidirlinn a couple of things agus a couple of boxes in the plural ará, so san olra. Ach, as Gaeilge ní féidirlinn é sin dhéanamh. Mar sin as Gaeilge bíonn ar cúpla rud, cúpla duine, cúpla busca ará. Go ddíreach cilíonn sé a couple of thing, a couple of person, a couple of box, inionad a couple of boxes. An insin kill? So cúpla is uathe, cúpla is uathe, cúpla is uathe. An bhfuil sais rím idir an dá ocail nó an bhfuilm just crackáilte. I think it's crackáilte, to be honest. So béidir go cuma aisteach ar dús. Ach, ní me se a chumná ceap frir. Agus inis, rud éigin níos dúchlánaí. Céir faoi aideachtaí tar éis cúpla. Well, níos sí seo anna dúchálánach. Maidir le haideachtaí fanan siad san uimhir uathe freisin. Mar hampla cúpla peann dearg inionad dearga. nó cúpla busca mór inionad cúpla busca móra. So orháin eile nuair a chuirtear alam ocail tar éis cúpla comadtar san uimhir uathe é. Agus an rud céine le haideachtaí comadtar san uathe iad san freisin. Gotí an chéad íseán eile, gur míle mágah agus slán chuirde.